Wahala don finally tie gele wear koi koi shoe dey go Owambe, as online in-laws don enter grade one for Yul Edochie matter. Hello, beautiful people. Good morning, good afternoon, and good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. For this is Regis Television. So, guys, thanks for coming around to my channel, and I really appreciate your presence. Believe me. Please, if you've not subscribed to my channel, guys, please do click on the subscribe button, and do not forget to leave your notification bell on so that once I post my videos, you will get an alert. Okay? Okay, my beautiful people, no be small matter o on today's trending gist, eh? Before we carry matter dey go, una see this life wey we dey, eh? Say anybody wey dey do something wey no good, make we try comot hand for am. Say at times before we do something, make we check the two sides. There are two sides to everything. You go check the negative and the positive side. Wetin you go fit bring? Say if that's the way you want, wetin you go fit bring o? Because for this matter, if to say this woman wey be Juju Austin check well, she for no even start this journey at all, at all o, because this journey don stress am. Go dey say if to say e no, e for no try am at all, at all. So my people, na like this we dey that yesterday o, wey Yul Edochie and Juju Austin o come carry their business come show us online. My people, no be small matter, no be small matter. Internet break into two. A lot of people come also dey remember a lot of things o wey don happen tey tey, my people. They come begin dey list many opportunities wey these two people don already lose because of wetin dey do May Edochie, my people. Some come still dey talk say this business, say e no go reach anywhere at all, at all o. But e get wetin one person write, my people. Before we carry matter dey go, make I show una. Una know say I dey like talk with evidence o, so that una go carry una eyes see. So before we carry matter dey go ahead with this gist, my people, make I show una wetin one woman write. And that thing wey she write, e don already scatter plenty, plenty things already before they start the business, my people. Make we see am. So my people, if you dey look for the screen right now, na like this, this person come tell am. He tell am say, "Your integrity has been doubted. What makes you think you can be trusted, young lady? I don't think I wanna trust you on this wrong move." So my people, if you dey look for the screen also, say 42 persons support this thing wey this person write, my people. So if una remember say I tell una for this beginning of this video, say e good when person wan do something, say make e check consequences. I dey talk am plenty, plenty times. Say even you wey dey listen to me, before you do something, check the outcome. Whether the outcome go dey good. If e no go dey good, say make you back out o, my people. So for this business now, wey Yul Edochie and Juju Austin now, they don get am. Say make they use am, you know, they help themselves o, because according to wetin we don already hear, say plenty, plenty things, especially the money aspect, say nothing at all, at all dey come out, my people. They say nothing, nothing at all o, nothing. Una dey hear me now? They say nothing. Make I also show una another evidence wey una go still believe say true true say everywhere don block. Because for this business wey dem already don start, say the integrity according to wetin person talk, say na wetin person suppose doubt o. Say na wetin person suppose doubt. So make I show una another thing before we still carry this gist dey go for wetin we don already dey gather. This particular business wey Yul Edochie and Juju Austin don already start, my people. Ah, make una see am. So my beautiful people, if you dey look for the screen right now like this, make una leave the first one. I go fit read am, laugh at least. But the second one, na wetin I wan show una, because I just wan make this page, this her page dey show. Understand? Say if e dey show, una go know say na true true na from her page this particular one come from. No be anywhere at all, at all. So wetin this second person write say, endorsement deal failed. Movie failed. Prank failed. Advert hustling failed. Now una don enter real estate. Party no dey finish. Pressure tiwa. Ah, confusion everywhere, my people. Na like this, this person take write am. And for this thing wey e write, I come also dey list with this person o. Dey list a lot of things wey Yul Edochie don already lose because say im dey marry Juju Austin. Say everywhere don yakata. Say everywhere don block. My people, say everywhere don scatter. Una don see a lot of things o wey Yul Edochie don already miss because say im dey marry Juju Austin. So my people, as this woman list am finish, I use my tongue count my teeth. And in fact, when you go all over social media, na like this people go dey mention all this wey this woman don already mention. So as right now, they don open their businesses. Say a lot of reaction apart from this one wey una don already see. People come dey ask am again. Say wetin im go gain? Say wetin im go gain o? Say as im sit down for person house like this, wey im don scatter, still dey call God name, my people. Yes, so as Juju Austin wake up this morning, na like this she come post something. As she post am, people come still dey ask am say, eh? Say which God? In fact, say which God you dey call on like this, eh? Because she come write, "Oh, I can't thank you enough for all you do, King of Glory." People come dey ask am say, "Wetin happen, madam?" Say wetin happen, my people, no be small matter. Na only I know why im write this one, no. To tell una the truth, me, I no know at all, at all, oh. But wetin people come dey ask am say, which God im ma wey be Juju Austin dey call on, eh? Say why im dey play victim? Say even woman wey im do this thing to, say this woman never even come out like this, dey write this kind thing wey im write. My people, no be small matter o. So like this, people come begin dey drag am, dey drag am like I pass my neighbor wey knock engine, my people. So the matter wey dey on ground be say, people also come begin dey protest o. Yes, so a lot of people, since the advert, that their business advert show face yesterday, 'cause e get wetin dey write for that business advert, wey a lot of people come begin dey protest o. Yes, so my people, a lot of people come begin dey show their concern for people wey dey believe say they go do business with Juju Austin and Yul Edochie. So the problem be say, when they see that USA wey dey write there, no be small matter, and people come still dey ask, dey say, wetin happen? Say this Abuja wey they don come now, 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 they don already dey claim say they dey sell house for Abuja, that place, they dey buy land, they dey sell land, my people. So as matter come be like this now, people still come dey ask am say, that USA wey you write, say they never see Juju Austin o, say they never see am enter plane go Dubai. Ha, my people, for the comment section, na like this people come begin dey drag attention for that particular place. Dey show people, dey ask this same question to Yul Edochie and Juju Austin. Dey ask them say, wetin happen? Say they never see this particular woman wey be Juju Austin, say im enter plane before, say im dey go Egypt, say im dey go any African country. Say how people go take entrust them with their money wey they go give them? And to tell una the truth, e be like say na people wey still wan patronize them dey ask them that question o. Yes, so because I believe say before person carry im money like this give you, say they go ask certain question. Say they go ask plenty plenty question o, especially as the matter don reach Yul Edochie and Juju Austin side. Which the first comment wey we read, first reaction from people wey still dey talk about trust for these two people, because some come dey say, say Yul Edochie wey no fit handle home o. Ha, my people. Say Yul Edochie wey no fit handle home, say how they go come carry their money like this, come give Yul Edochie and Juju Austin. Say Juju Austin say im leave im two husband, say im no fit manage with them. Say how they go still carry their money give them? Na like this people come begin dey question them for the comment section. And believe me, guys, as at the time wey I dey do this news, say nobody of them o, none of them don already come out, come begin dey clear all these things wey everybody dey point hand dey give concerning wetin they don carry come out public, which be their business, my beautiful people. Although some people come still dey tell Yul Edochie say now it's still early, say make him stop all this thing, make person money no go hang for im hand, my people. And that time others come still dey remember this one they call Sarah Martins. Come dey talk, say now see Sarah Martins o, since wey im leave Juju Austin, say see im door don open o. A lot of people come begin, you know say online in-laws, my people, online in-laws, when e come to their matter, they dey plenty pass you and I. They dey plenty o. If you go for their comment section, you go see a lot of people writing wetin they feel concerning wetin they carry come out public. Say they come dey talk about this woman wey be Sarah Martins, of how im don leave Juju Austin and people come dey give am work. Yes, so my people, because people come dey say, hence Juju Austin still dey for that business. Say they no go carry money like this give Yul Edochie. People wey sabi Yul Edochie, people wey believe say they sabi am, na dem dey talk this one. Understand? So na why they still dey talk about this Sarah Martins. They say since wey Juju Austin don leave Sarah Martins body, say na why people dey see Sarah Martins dey give am work. Yes, so as Destiny Etiko don go give Sarah Martins work, and no be only am o, for wetin we don already dey see to compare to wetin people dey talk for this particular business wey they don open, my people. They say this Sarah Martins before, she no go fit go anybody place go comment for Instagram. But right now, she dey go their comment section, comment o, say nobody dey insult am o, even for her own comment section, when she post something, no online in-laws to drag her anymore. So na why people come dey suggest to Yul Edochie say if you wan make this im business stand, say he suppose do one thing o, say make he no involve Juju Austin for this matter, say he don marry two husband before. kpasa, as him marry kpasa like this, say as him no dey for that marriage, say na like this they believe say if they give am money, na like this he go carry people money run. Make I show una another comment wey person make concerning this particular one wey I talk right now, my people. If you dey look for the screen right now, this person tell am say if you fit carry person husband run, na land money you no go carry run, my people. And people wey reacted to this particular post, this particular comment, na 348 people o, no be small matter, and 83 more replies. That is to tell una say for this particular comment wey this person make, say 348 person wey go through comment see that particular thing wey that person write, say na dem dey support wetin that person dey talk, my people. So as matter be like this right now, to tell una the truth o, we no know the fate of wetin hold Yul Edochie and Juju Austin latest business wey dem don already carry come on social media, my people. But anything at all o, anything at all wey I hear, believe me, I go forward am like this come give una, my people. So na here I go stop. Abeg, if you never subscribe to my channel, click on the subscribe button. Do not forget to leave your notification bell on. Do have a nice day. Bye.